Wow, galing yan. Si kanya persaya. Oh. Tara, papakita ko sa inyo ang aking garden. Amo. Oh. Show it. Ito yun. Oh, ito yun. Pero meron na ako nakita rainbow. Na rainbow. Ayan o, yun okra rainbow. Rainbow. Baka balok to iya mo rainbow. Oh, may sakitan natin, Lara. May nagkaipi. Oh. Meron siya na red. Red. Oh, tara. Oh, rang pise mo ka kayan. Takurakan mo kanyan eh. Sirala rang Lara. Oh. Lalaki na ng pechay. Hop, kid. Oh. Yan. Ano yan? String beans. Sitaw. Wow, natuyo na naman. Nalangi ang ating tanaman. Kailangan na natugtugan. Oo. Oh, may balasenas. Okra. Yan yung bulaklak. Oh, bulaklak. Tignan natin. Opo, malaki na yan. Lagwa mo. Kitang opo. Oho. Saan yan upo? Ayan, yung malaki. Ayun, yung bunga. Oh, dalawa pa. Ayun, oh. Oh. Dalawa pa yan. Hoy, meron na ako nakita pink. Anong cucumber pink? Ay, cucumber pink. Kahit wild cucumber. What cucumber? Laki ng pechay. Oh, yun. Isa. Ayun, no? Oh. Pero nag-isa na eh. Oh. Punong talarang kamanyang. Hoy. Hoy. Buloy. Hoy, dito. Oh, dito. Hindi yung pa nakita ito. Alin. Dito. Alin. Ayun, yun. Three lang yun. Long string? Long string. String beans. Oh, string. Oh, yung pa ang upo natin, oh. Asan yung opo? Dito. Oh, amo. Magbabay na ka. Managtalkong ka eh. Oh, may sakya. May sakya martes. Oh, ni nana. Nanong chismis na. Oh. Hi, kinitang opo. Oh, hold your